Por este lado, ¿cómo está? Yo sé que la Lucía es muy prestigiosa como docente, un poquito te voy a desprestigiar, no va, Lucía. Simplemente el encuentro es de la gente de Pilar y van pasando los años y yo tengo el orgullo de que me inviten a participar. Y Pilar entre paréntesis, ¿no es cierto?, entre comillas, porque hoy desde otros encuentros se empieza a dar otra situación que empieza a haber gente de otras localidades. Así que bueno, por eso vamos a simplemente hacer una introducción para que hay gente que viene por primera vez y se entere por qué es el encuentro este y dónde está hoy en día. Pues, principalmente agradecer, digamos, al centro jubilado que hoy nos ha dado este lugar y que hemos hecho también varias... Los agradecimientos no voy a salir, pues seguro uno se olvida de una persona y sonamos. Así que ya nos agradecemos, ya sabemos, nos agradecemos entre todos y eso se va a expresar durante la tarde, cuando empecemos con los intercambios, ya vamos a ver cómo... Yo lo que estoy hablando simplemente soy un vocero, simplemente estoy concentrando información de todos ustedes y la estoy poniendo acá en el lugar. No son palabras mías, lo vengo escuchando porque este encuentro se viene organizando del año pasado, entonces todos han ido proponiendo diferentes situaciones, han ido invitando gente y entonces simplemente uno está transmitiendo lo que hemos
hemos ido organizando. Hay algunos que han insistido en el encuentro así que, y no, pues se dijo que este año lo íbamos a hacer. Creo que era el 1 o 2 de enero y ya estaba empezando a hablar por teléfono y cuándo va a empezar, cuándo vamos a hacer el encuentro. Así que, gracias a esa gente que insiste, bueno, nos empezamos a poner la pila desde el principio y ya se largó. También tenemos algo muy importante. Vamos a tener acá en Pilar el próximo domingo un encuentro que yo creo que ya ha habido el segundo encuentro, ¿no, Romina? Y no lo vamos a dejar de pasar por alto, así que le vamos a dar la palabra ahora a Romina para una invitación, que va para todos. Sí, queremos invitarlos a todos para este próximo domingo. Bueno, ahí les van a repartir unos folleticos. Se va a hacer el próximo domingo a partir de las 15 horas en la costanera del río. Es el segundo encuentro por la defensa del bosque nativo. Sabemos que actualmente en la provincia de Córdoba nos está quedando solamente un 3% del bosque nativo, de lo que había hace 30, 40 años atrás. Entonces nos parece sumamente importante que empecemos a tomar conciencia de la importancia que tiene para nuestra vida y todos los beneficios que nos trae el bosque nativo, desde el oxígeno, que ya por eso nomás tendríamos que preservarlo, pero además de eso nos da un montón de otros beneficios. Actualmente también estamos sufriendo, y hace un tiempo que venimos sufriendo muchas inundaciones en la provincia, y esto también se debe al gran desmonte que se ha ido haciendo en los últimos años. Entonces la idea es proponer que entre todos podemos ir reforestando, todos podemos comprometernos en plantar un árbol, aunque sea, y con eso podamos ir recuperando el bosque nativo y principalmente concientizar de todo lo que se ha desmontado y concientizar para empezar a recuperarlo. Va a haber diferentes actividades artísticas, como va a haber danza, flamenco, árabe, zumba. Ha habido academias que se han sumado a este encuentro, que se van a estar presentando. Va a haber acrobacia aérea, tela, aro, y también, bueno, va a haber música en vivo. Van a estar los chicos de Mulacalpa haciendo folclore. Así que quedan todos invitados en la costanera del río, a 2 cuadras de la capilla histórica, que es como el lugar de referencia, porque es en la costanera del río, pero no es en el balneario, sino que es en un barrio. Y es sobre la costanera, así que es muy fácil de llegar. Para los que son de acá de Pilar y conocen el observatorio, por la misma calle del observatorio se van a topar con la entrada de la capilla histórica y ahí bajando el río en esa misma cuadra. Así que nos van a ver a nosotros que estamos ahí, así que es un lugar muy fácil de llegar y también un punto de referencia. Hay 2 campings y justo entre medio de los 2 campings está el lugar donde lo vamos a estar haciendo. Así que por si preguntan, cualquiera les puede decir dónde queda la capilla histórica, dónde quedan los campings. Así que están todos invitados para el domingo y yo les puedo asegurar que va a estar mejor que el encuentro todavía. Así que mirá si va a estar bueno. Les voy a comentar, bueno, con qué vamos a avanzar durante el encuentro de hoy. Por un lado, tenemos una charla con la que vamos a introducirnos. Pues la parte principal va a ser también el intercambio, ¿no? Ya sea de semillas, de plantines, de propágulos, o sea, estacas, bulbos, de plantas. Cuando hablamos de plantas, ya sea de hortalizas, de flores, de árboles. Y en ese intercambio también va a haber mucho intercambio de conocimiento. Ya se vino palpitando el encuentro anterior en la casa de Alicia y de Gallego. En el encuentro anterior que terminamos de redondear y organizar este encuentro, ya cuando empezamos a llegar a la casa de Alicia, siempre en los encuentros hacemos los intercambios de plantas y semillas. Pero no daba ganas de empezar ese encuentro porque había tanto flujo de información, tanto intercambio de conocimiento,
yo creo que no daba ganas de empezar el encuentro para ese día. No alcanzaban yo creo que le ganamos en ese momento a internet, los megas, no sé cuántos, le ganamos la cantidad de intercambio de información, que eso es lo que nosotros buscamos con estos encuentros. Buscamos ya venimos trabajando desde el conocimiento, bueno, que parte de la gente misma. Nosotros estamos recuperando saberes, ¿no es cierto?, ancestrales y los saberes populares. Y a eso hemos estado trabajando hace 23 años en el grupo. La verdad que emociona decirte que son 23 años y va yendo. Cada vez agarra más fuerza, pues ha entrado gente joven, ha entrado. No quiero mirar para dónde están los jóvenes, pero como decimos, los jóvenes por ahí, bueno, ya 30, 40, 50 está dentro de eso. Y bueno, va tomando fuerza el grupo. También la gente del Pilar ha ido a un cativo y viceversa, se van conociendo, se va trayendo, digamos, la gente y bueno, es como que cada vez también va creciendo de la cultura, de Oliva, de Oncativo, de donde hay más gente. Bueno, de ahí. ¿Cierto? Así que no dejen de moverse y es la parte más importante también el intercambio de ese conocimiento. Ya hemos tenido charlas de cómo se produce la semilla y en ese intercambio de plantas uno va a preguntar, che, ¿y esta semilla cómo la conseguiste? ¿Cómo hiciste, digamos, para recolectar esa semilla? No dejen de preguntarse, ¿esta planta para qué sirve? ¿Qué propiedades tiene? ¿Qué beneficios tiene? No dejen de preguntarse. No dejar de preguntar cuando hagan esos intercambios, para qué la podemos usar, va a ser una de las partes más importantes del encuentro. Y bueno, antes de comenzar con la charla, también queríamos presentar al coordinador de la provincia de Prohuerta, Ramiro, y por Devito. Así que bueno, un aplauso a Ramiro, gracias. Muchas gracias por la invitación. Realmente el programa tiene 27 años en Prohuerta y tener un grupo de productores, de huerteros, de promotores con 23 años, ¿sí? Eso realmente llena de orgullo porque bueno, ha pasado mucho tiempo y eso es muy importante. Digamos, también decirles que este movimiento, digamos, nos llena de orgullo y decirles que es parte de un movimiento que hay en toda la provincia, ¿sí? Y que en todos los lugares de la provincia, ya sea en el noroeste, o en la zona de Miramar, o hasta en la zona de Huinca, de La Muralle, Villa Dolores, o Corral de Bustos, o sea, en todas las latitudes de la provincia se están realizando estos encuentros y por ahí la idea es armar, digamos, un encuentro con todos de este tipo, ¿sí? Con todos los promotores y con los huerteros de la provincia. Así que por ahí ya lo estaremos organizando más para fin de año y por supuesto que están invitados, ¿sí? Para ese evento. Así que bueno, muchas gracias por la invitación y bueno, como José dijo, este encuentro es de todos y nos vamos a ir sacando la duda a medida que vayamos puesto por puesto, a ver, bueno, cómo podemos hacer el intercambio y cualquier inquietud que tengan en relación al programa, saben que pueden contar con nosotros, ¿sí? A través de José o directamente charlando con nosotros, ¿sí? Así que bueno, muchas gracias y muy agradecido. Antes de empezar la charla, faltar un detalle, bueno, hay comida dando vuelta, que es para compartir, allá hay 2 mesas también, así que no se inhiban del que tiene ganas a esta hora de hambre, así que nadie lo va a mirar, que vaya y apunte directamente allá, antes de ir a ver las plantas, que apunte allá a la mesa, ir a comer algo, no se inhiban, van
sí, me ubico acá, si estoy más Sí, cerca, claro, tengo sí. más. No sé, así que me ubico por acá. Bueno, la mayoría seguramente no me conoce. Especialmente mi nombre es Pablo Carri. Hemos formado, digamos, un pequeño grupo dentro de este grupo ampliado como Propuesta Pilar, que integramos con Ana María, Nazareno, Lordina y Carlos Romina. Y el motivo por el cual, digamos, estamos presentes en este momento y tenemos este espacio de disposición es, digamos, responsabilidad todos probablemente de José Maros. O sea, que lo que salga de acá, ir a la vega, lo que sea, o hacer nosotros, bueno, intentamos con Ana María iniciarnos, ¿no es cierto?, como huertero agroecológico, empezar con nuestro emprendimiento de agroecología, por eso nos integramos al grupo de ProHuerta, que nos estamos integrando en todas las trayectorias y todos los años que tiene de desarrollo. Y en la última charla que asistimos, o en la última que fue en Educativo, a nosotros se nos ocurrió llegar una plantita de quinoa, que es este personaje que está acá, ¿no es cierto? Porque, digamos, nosotros la conocemos la planta, la consumimos y nos interesa promocionarla, ¿no es cierto?, para que la gente conozca y se informe de que es una, si bien es considerada una maleza o un yuyo al cual por ahí arrancamos, digamos, ignoramos por no conocerlo, digamos, es comestible, es una especie silvestre comestible. Lo que no significa que haya que comerla, pero sí, digamos, saber que es comestible y que está a disposición de todos y crece, ¿no es cierto?, de forma autóctona silvestre. Chicos, ¿y esta es la que da la semillita? ¿La que compramos en la tienda, que compramos Claro, en esta el granero? es la especie de que, por lo que yo he averiguado, Sí. esta es la especie que se ha adaptado, la especie de quinoa que se ha adaptado al terreno acá, digamos, a la altura del mar que estamos en Córdoba, Sí. a 600 metros de nivel del mar. Sí. La quinoa, que es la quinoa que compramos en la semillita, que es semillita blanca, Sí. esa se llama quinoa real, que crece en la cuna, 3.000 Claro, claro. Esas plantas se llaman, adaptadas acá, se la conoce con el nombre vulgar de quinoa blanca, ajara, también los cenizos. Digamos, ese cenizo porque tiene la parte de abajo de la hojita es como blancuzco. Bueno, y tiene las mismas propiedades que tiene la quinoa real, pero es adaptada acá a nuestra zona. Bueno, con motivo de que llevamos a cantidad aquí en la región de Educativo, surgió el interés. Se nos puso, digamos, nos sentimos en un aprieto, digamos, se nos dio una temática que estuvo buena porque nos juntamos con los compañeros del grupo a ponernos a pensar. Y pensamos, bueno, lo de las malezas más o menos lo teníamos claro porque lo defendemos y militamos en esa idea, pero lo que más nos preocupa era por qué íbamos a hablar o de qué lugar íbamos a hablar. Y nos surgió, digamos, algo, estuvo un poquito de cabeza, nos surgió algo que es lo que yo ahora les cuento, en la primera parte de la notita que voy a leer, que la leo y también está ahí en forma poética para que quien les interese, la leve, para leerla o criticarla o lo que sea. Y aclararle, ¿no es cierto?, que es todo lo que vamos a decir es nuestro punto de vista, nuestra perspectiva sobre la cuestión. Es nuestra verdad relativa, o sea que son cuestiones que están abiertas a que cada uno tenga su propia opinión. Así que bueno, para no extenderme y hacerla más larga, comienzo a leer las notas. Tiene 35 hojas, o sea que... No, mentira. No, son poquitas. Es un blanco y negro, lo que pasa es que yo la hice más grande, lo que bien, tiene la letra grande. Bueno, el tema, digamos, como lo ubicamos, o sea, como planteamos el tema, el punto de partida es malezas o buenesas, ¿quién lo decide? Es decir, acá tenemos una serie de especies silvestres autóctonas que crecen, digamos, solas por esa condición que poseen y que hay que ver, digamos, quién decide que sea una maleza o una mala hierba o una buenesa o una buena hierba. Eso, digamos, que queda abierto y de acuerdo a la perspectiva de cada uno decide. Y como desarrollo del tema es lo siguiente. Como punto de partida de esta conversación,
queremos compartir con ustedes la propuesta o iniciativa que construimos colectivamente con los compañeros de este grupo, a la que deseamos se sumen la mayor cantidad de los aquí presentes, que es la de reconocernos como replicadores y receptores de conocimientos, prácticas y saberes tradicionales transmitidos culturalmente de forma oral, de generación en generación, acerca de las diversas especies vegetales que habitan en nuestro territorio. Es decir, nos reconocemos como gestores culturales multiplicadores de las cosas que se dicen o se hablan acerca de las plantas. Simplemente, ¿no es cierto?, que como punto de partida nos reconocemos de esa manera. Esta inquietud nos moviliza y nos convoca permanentemente. Y si quisiéramos preguntarnos por qué sucede esto, podríamos encontrar alguna respuesta aproximada si consideramos, por ejemplo, el origen etimológico del verbo hablar, que proviene del latín fabulari, que significa decir fábulas o contar historias, que es lo que nosotros a veces contamos, compartimos, ¿cierto? Cuando hablamos hacemos eso simplemente, decir fábulas o contar historias. Y también podríamos indagar en la otra tradición cultural que nos constituye, aunque de forma solapada, que es la de nuestros pueblos originarios, que a través de su lengua madre, el quechua, le otorga la palabra rimain, que significa hablar, el sentido de charlar, compartir, regalar o reír. Como decíamos anteriormente, con esta simple referencia nos da una respuesta aproximada pero suficiente a nuestro interrogante y nos impulsa finalmente y gratamente a asumirnos como replicadores y escuchadores de las habladurías de los habitantes de estos lugares acerca de las plantas. ¿No es cierto?, respecto a sus propiedades, sus beneficios, sus arraigos culturales, que les otorgan identidad y sentido de pertenencia a una comunidad, es decir, les otorgan derechos. En este último aspecto, el de sus derechos, estrechamente vinculado con los nuestros, en tanto especie que junto a los animales habitamos el mismo ambiente y compartimos el mismo destino, es donde comenzamos a hacer referencia directa al título de esta presentación. ¿Malezas o buenezas? ¿Quién lo decide? Y al respecto decimos, todo el conocimiento, y esto, digamos, lo que voy a leer ahora es lo que realmente nos sirve como fundamento y nos da el impulso y las ganas de hablar de estas cosas si por ahí compartimos este criterio que voy a decir ahora. Todo el conocimiento o saber acumulado sobre las especies vegetales reconoce como fuente y basamento de la mayoría de sus contenidos a aquellas habladurías a las que hacíamos referencia anteriormente, que se fueron transmitiendo y enriqueciendo a lo largo de 1000 años de evolución de la especie humana. Pero como sucedió en otros ámbitos de su quehacer de la especie humana, a partir de la aparición, preeminencia y empoderamiento del saber técnico-científico, esta sabiduría ancestral heredada, que funcionaba como base o sustento para el desarrollo del mismo conocimiento científico, comienza a perder su rol y a partir de su deliberada negación y ocultamiento mutó, es decir, cambió en ruinas, sobre las que aquel logró constituirse. Es decir, de pasar a ser la base, pasa a ser el escombro a partir del cual el conocimiento científico comienza a construirse. Porque lo niega, lo oculta, toda esa sabiduría que por ahí decir que nosotros tenemos y compartimos vulgarmente entre nosotros, según el criterio que se lo vea, es válido o no es válido. Y por lo general el conocimiento científico tiende a negarlo y digamos, y todos nosotros que seríamos los receptores de esa enseñanza lo aceptamos también un poco diciendo sí, la verdad que el saber científico sobre el valor que tiene el saber científico sobre el saber vulgar tradicional no tiene punto de comparación. Entonces, dicho esto, centramos nuevamente y decimos, nuestra intención es actualizar la tensión entre estas dos variables o dimensiones del saber. Uno popular, vulgar o tradicional, basado en lo que se habla y se cuenta, es decir, en habladurías, y el otro técnico o científico, basado en lo que dicen los académicos y profesionales. ¿A los fines de qué? Articulando sus integrales riquezas y aportes, podamos restituir el equilibrio y construir soluciones sustentables a futuro. Es decir,
saberes. Con esta premisa y recuperando también, a partir de lo dicho, el derecho a hablar desde ese saber popular o tradicional de nuestros antepasados originarios o extranjeros, venimos a presentar y poner en valor una serie de especies vegetales que abundan en nuestra región por su condición de ser silvestres y autóctonas, a las que comúnmente se denomina malezas o malas hierbas, por ser invasoras, inoportunas, un estorbo para determinados emprendimientos agrícolas o simplemente por ignorancia o prejuicio, pero que desde nuestra perspectiva o mirada de productores de huertas agroecológicas, que es lo que representamos acá con los compañeros, entendidas estas como prácticas de producción, consumo y comercialización de hortalizas que prioriza el cuidado del medio ambiente, que garantiza la protección de la biodiversidad de especies vegetales y animales, que aportan a la soberanía y seguridad alimentaria y que se inscriben en el marco de la economía social y solidaria, considerando la producción de huerta con todas estas características, nosotros las denominamos buenesas o buenas hierbas, por ser altamente benéfica la asociación de las mismas con las especies que implantamos en nuestras huertas, aportándonos a la vez todas sus propiedades alimentarias, nutricionales, medicinales y sus inapreciados aportes estéticos y ornamentales. Algunas de ellas, aparte de todo eso, son hermosas y dignas de tener arriba en nuestra huerta. Entonces, nos referimos especialmente en esta oportunidad a aquellas especies silvestres comestibles más comunes que se reproducen en estos terrenos. Y acá enumeramos las que comúnmente son, digamos, de las dos estaciones. La mayoría de estas especies crecen en el verano. Ahí hay una buena cantidad. Y decimos, ¿cuáles son esas hierbas o malas hierbas, o buenas hierbas que crecen en tu terreno? La quinoa, amaranto, coyuyo colorado o kiwicha, que es nombre quechua, ataco, malvas, cardo mariano, verdolaga, serraja, diente de león, lengua de vaca, suico, paico, trébol, meniloto, hinojo, amor seco, llantén, llantencillo, siete venas, Santa Lucía, pasionaria, miles ramas, carne gorda, ortiga, pupita del campo, taxis, taco de reina, papa del aire, chapraria, bolsita de pastor, totora y seguramente muchas más que ansiamos conocer. Yo creo que acá hay 29 especies que nombre en esta lista, crecen en todos lados, en el terreno, y por ejemplo nosotros cuando implantamos una huerta más o menos promedio de 20 especies sembramos para tener a disposición y consumir, ¿no es cierto? O sea que esas 20 le podríamos sumar y tener en cuenta estas 29 más, habría que no, por ahí conocemos uno o dos, no las tenemos en cuenta. Todas esas que vos nombraste son comestibles. Todas comestibles. Por eso digo, todas estas que menciono acá, aparte de todas las propiedades medicinales que pueden tener, son todas las que son comestibles. Bueno, y termino, me falta un poquito, ya acabo con esto. Dice, bueno, actualmente, un segundito ya termino. Actualmente existe mucha información disponible en distintos formatos esclarecedora de las características propias de cada una de ellas. Hay mucha información por todos lados, más toda la que tenemos nosotros. Nosotros nos refiero a todos, ¿no? Recomendamos especialmente el libro Malezas comestibles del Cono Sur, y ahí está un ejemplar, si alguien quiere fotocopia lo puede encargar, editado por el INTA, cuyo legado nos sirve de inspiración. ¿No es cierto? Hacemos que a su vez nosotros llegamos a este libro a través de conocer a otra gran persona y conocedor de estas cosas, que también piensa que conoce como un hablador de las cuestiones de las plantas, que a lo mejor algunos conocen, se llama Manuel Aglese. Manuel Aglese no es biólogo, no es ingeniero, no tiene un libro, pero sabe una bocha de plantas, hasta el punto de que tuvo hasta el año pasado un programa que se llama Secreto de la Tierra, en Radio Nacional, que iba todos los domingos, los domingos central, de 11 a 1. Y se trataba de que se preguntaba algo que hacemos nosotros en la radio. Ahora que el interés, Manuel Aglese está en Radio Inédita, de Cojín, 103.9, los martes de 18 a 17 horas. ¿Más de 18 horas? Los martes de 18 a 19 horas. Radio Inédita de Cojín. Bueno, recomendamos eso, recomendamos a esta persona que el nombre, pero queremos hacer énfasis
en que fundamentalmente nuestra propuesta apunta a promover el desarrollo de estrategias destinadas a recuperar todo el conocimiento y saber acumulado de nuestra población local, de todos nosotros, acerca de la identificación e información de las propiedades y atributos de nuestras especies silvestres y autóctonas, a los fines de que, a partir de su reconocimiento y valoración, poder integrarlas a nuestros proyectos de vida y así beneficiarnos legítimamente con lo que la naturaleza o la Pacha pone a nuestra disposición amigable y amorosamente. Eso es todo lo que les puedo decir. Porque nos estamos destruyendo a nosotros mismos. Y eso es una de las bases, creo yo, es lo que entiendo, del buen vivir. Que implica eso, respetar a la naturaleza que nos rodea para poder seguir subsistiendo nosotros también, porque a los únicos que nos perjudicamos cuando acabamos con tantas cosas... Y estamos forestando y conseguíamos los algarrobos de Rondo Romero, acá que ahora no lo está produciendo, y otras plantas que nos daba él. Alguien que produzca o que tenga semillas, que venda o que intercambie, porque seguimos forestando la chacra, entonces es un poco eso. Y si necesitan alguna semilla o planta o plantines del campo, también. Están invitados también a la chacra educativa a recorrer, allá se hace, estamos haciendo autóctonas y también plantas comestibles, es decir, árboles, frutos, manzano, durazno, un poco de todo. Encuentros de podas se hacen anda, ¿no? Sí, el joven que José hizo. Hay que revisar, ¿no? Sí. Bueno, un poco de eso nomás, digamos, la interrelación y bueno, y nos está faltando para plantar. Y después hay, digamos, hay alguien que lo representa.
Bueno, pensando en que hay muchas maneras de poder defender el bosque nativo, pensaba también en que lo primero, antes de ponernos en campaña para defenderlo, tenemos que saber por qué lo hacemos. Hay muchos motivos para defender el bosque nativo, pero hay uno que abarca todos los motivos que podemos tener, y es la vida. Estamos acá hoy reunidos porque el monte es vida. Para decir una vez más que el monte es vida. Y no es solamente una frase bonita o un eslogan, sino que los bosques son los que nos brindan el oxígeno, son los que absorben el agua para que no tengamos inundaciones. Hace algún par de años que la instancia, en la que se une nuestra distancia, la misma que maravilla en la semilla cuando astilla la dureza de su corteza. ¡El rebaño! Se me ha desparramado todo el rebaño. ¿Qué me dio el patrón? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 16, 17. ¿Qué sigue después del 17? 18. 18, 19. Se me ha desparramado todo el ganado. ¿Qué? ¡Hey, ho, hey! ¡Hey, ho! ¡Ho, hey, ho, hey, ho! ¡Yo, yo, ho, ho, hey! ¡Yo, yo, ho! ¿Has visto mi semilla? ¡El viento se la ha llevado! ¡El viento se la ha llevado! ¡Oh, oh, oh!
Vengo del norte, señor, a mostrarles mi gran semilla, chaván. Es espectacular. ¿Qué crecerá de aquí, man? No sé cómo hacer para hacerla crecer. Necesito de tu ayuda, de tu sabiduría. ¿Está bien? ¿Estará bien, maestro? Le dio el cariñito a la tierra. Eo. Pone la semilla, amigo.
encuentro, pero ya enseguida vienen los chicos de Mula Calpa, así que los invitamos a que se queden. Ahora sí, si quieren ocupar ese espacio, ya se puede, porque ya no se va a hacer más ahí, no se va a hacer más nada sobre el aro. No me quiero despedir de este encuentro sin agradecer a todos aquellos que hicieron posible este segundo encuentro por la defensa del bosque nativo. Bueno, quiero agradecerles especialmente al grupo de Pilar del Pro Huerta del INTA, con todos los miembros que están involucrados en este grupo, que ya viene hace 20 y tantos de años. Hacen reuniones de vez en cuando en nuestra ciudad y están tratando de que todos aquellos que estén interesados puedan hacer huertas familiares, gracias a los vecinos, principalmente a ellos, Eduardo, Georgina y Nazareno, que son los que mantienen este lugar así impecable como está y hermoso para que todos nos podamos disfrutar. Sí, se merecen este fuerte aplauso a los chicos, porque en el encuentro anterior también estuvieron difundiendo lo que se está haciendo acá en la costanera de nuestro río. Y por último, quiero agradecerle muy especialmente a los chicos de Mula Calpa, que van a estar tocando ahora para el cierre. Mil gracias, porque desde un primer momento se dispusieron a estar presentes en este encuentro y apoyar esta causa. Es uno de los artistas de nuestra ciudad que siempre han difundido este tipo de cosas y que principalmente siempre han tenido una gran conciencia con respecto a la importancia del bosque nativo y lo mal que nos hace el desmonte hoy en día. Así que muchísimas gracias a ellos. Y quiero destacar una vez más que somos todos vecinos autoconvocados, que no pertenecemos a ninguna institución, ni ente, ni partido político, ni nada que se le parezca. Somos simplemente vecinos de nuestra ciudad que queremos comprometernos con recuperar en nuestra ciudad el bosque nativo, porque es sumamente importante para nuestras vidas y para las vidas de las futuras generaciones. Y por último, no me quiero olvidar de agradecerles a todos ustedes que están hoy presentes por venir a apoyar el encuentro, por prestarnos su atención y bueno, por participar de este segundo encuentro por la defensa del bosque nativo. Así que muchísimas gracias a todos. Vamos a continuar con un tema que a Gino le gusta mucho, por eso lo hacemos, que habla puntualmente del río, así que esta es una ocasión más que especial poder hacerla aquí. Un entrerriano nos decía hace ya mucho tiempo, nos hizo mucho mal lo que nos dijo, pero era verdad, que el chamamé es como una latita que uno larga en el río, y que va, y de golpe se remolina, y se queda quieto, y parece que se va a quedar ahí, y de golpe sale, y se mete en otro remolino y sigue. Imagínense conceptualizarlo en música eso, nos volvimos locos literalmente. Pero bueno, logramos con mucha humildad y mucha dedicación hacer esto que se llama la oración del remorso.
agua mansa y su dulce danza en el corazón. Es oscura, la turbulenta y la suave hondura se hace eco en este cuchillo de pescador. El Cristo de la